Amen. Salamat sa inyong tulong. Amen. Jerickson, Kay, and Justin. In your Bibles, balik ta in Numbers chapter 13 and 14. Okay pa ta? Ganihang buntag, we talk about sa mga positive ones. This morning, we talk about Caleb's faith and Joshua's faith. Amen. And unsa ang title sa mensahe ganiyang buntag? We are well able. Anong na kaingon si Caleb o si Joshua that we are well able? Ano kaingon si Ana? Itong tatlo ka bagay. Amen. Kaya na to sudlo ni. Ang kuno ni. Kaya nga naman, the Lord delighted in giving us the land. Nalipay ang Ginoo, malipay ang Ginoo nga maangko nato ninyo taa. Ikaduha, the Lord will bring us to the land. Amen. Dili sa ilang kusog lamang ang makasulod sila sa promised land, but God will bring them in the promised land. O ikatulo, sa to, the Lord will give us the land. So, nakita nato mga igsuon nga grabe ang confident sa duha. Compared to the 10 spies, the two, Joshua and Caleb, has greater faith. They really believe that God will give the land to them because it was promised already in Abraham, kay Isaac and Jacob. And now, because of their fear and doubt, they stayed still outside the promised land for 40 years. 40 years is a generation, a life nga usa ka generation sa life. 40 years kita mo na. But if they just kung naa ang tanan nga spies, spirito like Caleb and Joshua, maybe kanang time nga naa sila dinha sa paran, they will what? Claim, and they will have the promised land. In our life as a Christian, igsuon, the problem is we lack faith, we lack trust in the Lord. The Lord has already promised us that He will bless us, that He will be with us, He will never leave us nor forsake us. But the problem is, as a person, amen, we fear things and people. Now, in our karon nga bago na pud nga mensahe, it's a series ganiyang buntag. We talk about we are well able, but let's go sa chapter 13, manindog ta palihog. Let's read verse number 30 hangtod 33. Are you there? Numbers chapter 13, verses 30 hangtod 33. Dungan ta sa pagbasa. Ready na? Read. And Caleb stilled the people before Moses and said, let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it. But the men that went up with him said, we be not able to go up against the people, for they are stronger than we. And they brought up an evil report of the land which they had searched unto the children of Israel, saying, the land through which we have gone to search it is a land that eateth up the inhabitants thereof, and all the people that we saw in it, the land of Canaan, them went. When you bow your knees and pray, you are stronger. Do not tell God how big your storm is. Tell your storm how big your God is. Usayang kinabuhi Kristohanon ang nagapaundang sa ato pagkatalaw. Amen.
Ganiha, may nagtawag sa kwa, Brother Rapi. Russell, ingon sa pastor, kinahanglan ka din kaya dagan gisapian. May nasapian ko, Brad, tawagan si Jojo. Kung dili kayo sa mahadlok kay Jojo, dili na sapi. Niadto si Jojo. Nanawag sa ako, pastor! Kinahanglan ka din Kung anadok si Mojo, di na sapi. And Jo, papapanawad ako sa iyang ginaingon itong nasapian. Agoy na malikas man. Ano ko, nabay jablo nga pamalikas. Kita na mo nasapian sa Bible nga namalikas. Siya ginahin mo. Yang ginapadugo yung kaugalingon, yang ginatigbas yung kaugalingon. Asa to mo sa Pilipinas, basta na magkirig-kirig, sapi na. What if kung giatake lang, epilepsy? Sapi na? What if kung napas mo lang, nasulod naghangin ng utok, sapi na? Pero yung ni Brother Russell ganiya, pastor, gidala sa simbahan nila. Kung ni grabe ni sambot, ibalik lang di kagwanta ang mga uban nga alabaw na ko. Brad, kung dili ka na maundang, dala nag-emergency. Turukan na pangpakalma, kung matulog na, di na sapi, pass mo na. Kaya kung turukan, mas usap pa, kung saan pa pagturok, kung mga tambal siyang lawas, kung sapi gina, dili gina matulog. Amen. Gani atasado lang kumuadto kay tungod kay katulugon ko. Pero dili oy. Ano kay Jo. Tulo ka buok din na nasapian. Need na og prayer and fasting. Nga di ko andam. Og nagpromise sa akong kaugalingon. Amino aniya. At tuon nako kanang nasapian lang kung membro. Karon baka naka-realize? Kung membro ka ikaw masapian, adtuon gud ta ka. Basi di ka luwas Ano mo adto man ko sa uban niya, dili man ako na membro pa. Kanang membro lang. Pabuang-buang ka di, adtuon ta ka. Amen! Ganiha, wala gi ko kaadto tungod kay katulugon kay ko sa kanyang ulo, ikaw daw wali. Pero kabulo ko na, Jo, gusto ko maminaw siyang ginaingon. Kapila sa nag-ingon og mga pamalikas, di gina sapi, brad. Dapat yang ingon mga pangalan nga di ta kaila. Nga mga Greek names, mga Hebrew names, Beelzebub, nya klaro man ang mga buses. Kanang imuhang ginatanaw nga mga horror sa Pilipinas badong dili na mao nga horror sa tinuoray nga kinabuhi. Gawang isip lang na kanang maiingon sa no. But tinuod yun, if you will study ka ng mga possessions, they will really dili sila kaingon sa atong mga dialect. They will ana lang tinuod niya words. Kay ang kita nga siguro kato nga tao kay napas mo gud kay ang giingon mga words niya naa siyang utok. Ang pinakaunang tanaw nimo unsay iyahang ginaingon. Kay kung di ka kasabot, nasapian gyud na siya sama sa uban, di ba? Kung magsimba na sapi. Kinahanglan gina dina. Pero kana mga igsuon nga makusgan kaayo, siyempre alsaha daw si GR diha kung kapugong ka. Now, I'm not kidding. People who were not mentally ingana, they were strong. Di ba natin ginatawag nga kana sa wala anang kusunog na unya na ang imuhang ref maski 3Q tatlo ba naka taas pa kay sa imuha ang ref makarga nimo adrenaline rush because she's not in her right mind. She is so strong. Are you with me?
Are you with me? Di ba? Pero kung sapi gito, amen, balikan ta to, Brad. But you know what? Kung ang membro sa pian mo adto ko, because I love you. Nga naman ka, day. Nga naman ka. Amen. Kung ginahin na sa piyan diri bata, gidala pa na ako din wala magina umpawan. Ano garo na pa? Kung dili ka kaon, atakihon. See that? Amen. Baby, remind ko niya, magpalit tag katong injection kanunay. Ay ko na, ay, masap yan, ipang-injeksyonan na to. Are you with me? Ingon sila, we be not able. Nayon na ba na ako ang title? See? Utubod ko may sabi siguro. The title of the message tonight, we be not able, says the fearful. Amen. We be not able, says the fearful. Ang mahadlukon lang ang nagingon, dili nato kaya. Pero si Caleb o si Joshua, kaya nato na. We have the Lord. Number 1, they feared stronger people instead of fearing the mighty God. They fear stronger people. Ikaduha, chapter 13, verse number 33. Verse number 33. Chapter 13, 33. And there we saw the giants, the son of Anak, which come of the giants, and we were in our own sight as grasshoppers. No, nagyapon tong measure. They're measuring themselves. Always na sila bit-bit nga tape measure. Look who, nawa usa ko gamay, I am just like a grasshopper. They're measuring themselves, rather measuring God. And there they saw the giants, the son of Anak, which come of the giants, and we were in our own sight as grasshoppers. So though we were in their sight. Number 2, they feared giant people. Kaya na, they feared stronger people. People lang gihapon, no? Karon, they feared giant people. Amen. They let their fear define their identity. They let their fear define their identity. They were fearful. They do not trust God. They don't have faith in God. That's their identity. These people were unbelieving, doubtful. That's their identity. Because if you have faith, it will show in your life that you have no fear. They let their fear define their identity. Makitaan din nato nga, talawan yun kayo, mauna ilang identity. The spies saw themselves as grasshoppers instead of God-chosen warriors. Kanang mga 10 spies, mauni mga warriors sa Ginoo ni. Nga gipadala para mag-spy sa land. But they saw themselves as grasshoppers, not as warriors. Mawapos daw ang life nga na mga igsoon that ang tanaw na sa kaugalingon, grasshopper, o makalimuta, anak ta sa Diyos. Amen. They let their fear define their identity. The spies saw themselves as grasshoppers instead of God-chosen warriors. Philippians 4:13, I can say, I love this verse. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Amen. You know what? God specializes in defeating giants. Amen? Ang atong Ginoo, ang iyang specialty, defeating the giants.
In our life, mao na ang Ginoo nato. He is there when we do not, hindi na to kaya, He was there, defeating our giants. Giants of fear, giants of problems. When we will let God hold our battles in life, He will battle with us against our own giants. You know what? Caleb, he's 85 years old in Joshua chapter 14, but still he is still claiming a city or a land for him. Joshua 14:12. Ato-atoon. Joshua chapter 14 verse number 12. 85 years old, still wondering, still fighting, still claiming God's promises. Joshua 14:12. Nanamo diha? Now therefore give me this mountain. Ingon ni Caleb. Now therefore give me this mountain whereof the Lord spake in that day. For thou heardest in that day how the Anakims were there, and that the cities were great and fenced. If so be, the Lord will be with me, then I shall be able to drive them out, as the Lord said. He is 85 years old this time. Amen and amen. God specializes in defeating our giants. Listen to this. Faith sees the giant. Faith sees the giant, but it also sees the God who made the giant. Amen. Faith sees also the giants, but faith sees also kinsa ang maker sa giant, that is God. Dito pwede magkahanlo ko eh. Kanang hulga-hulgaon ta, nga di na magsimba, hulga-hulgaon ta, undang simba. Amen? Only God can stop us, and only death can separate this vile body in worshiping the Lord. Para sa kasal ba, till death do us part. Pero kung magka-problema, only I will help you during you fart. Nakasabot. Loading. Amen. Kung maglisod na utot, ay patakatabangan. Amen. Faith sees the giant, but it also sees the God who made the giant. Kung na may tao nga magpugong kanimo nga di na mo simba, do not fear. Ay tanawa nga giant nimo sila. Amen. Padayon lang sa pagpangalagad sa Ginoo, sa paghimo og mga butang para sa Ginoo. Kaya wa man kabalo kung kano sa tamatay, mas maya may dagdag himo, ay ta namatay. Amen. So number 1, we be not able, says the fearful. They saw. Number 1, they feared stronger people, pero mas stronger ka kay na kay Ginoo. Amen. Amen. Strength without God is what? What? Weakness. Strength without God is weakness. And weakness with God is the strength. Number 2, they feared giant people. These 12 saw themselves grasshoppers instead of God's chosen warriors. Number 3 and last, verse 32. Amen. Okay pa ta? Verse 32. They brought up an evil report of the land. Grabe, no? Above nga mga verses, they saw, wow, nindot kaayo mga bunga o yuta dire. Pero when Caleb and Joshua says, let's go and possess it, siguro nahambugan ning napulo. Oy! Dili! We be not able. Amen?
Siguro nasina sila sa duha ka batanon kay go, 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 go. Say mga tigulang magingon nga, ayaw, oy. Mga adults, ayaw mo kahadlo ko natin mga young people din nga mga lagad sa Ginoo sakto. Kung imong anak mag-Bible school, ala pa Bible school ha? Kaysa mag-school bukol sila. Amen. Tay mga ginikanan nga mahadlok ang ilang mga anak magpastor. Pareho sa akong papa sa una pa, magpastor ko, magano ko, walay kwarta diha dong. Oy. Amen, ay offering. Amen. Parents, do not fear when your children wants to serve the Lord. Fear kung ang inyong mga anak dili na mga lagad sa Diyos. Ayaw pugni kung mag-Bible school. Amen. Ayaw pugni kung mga lagad sa Ginoo. Pero kung mag-uyab-uyab na sa Bible school, ako na'y bahala nila. Di ba? Naimusulod si Idor o si Carlo. O, isa pa to? Isa? Carlo, Idor o tulo sila eh. Dili. Duwa mo lalaki, boy. Si Idor. Duwa lang mo ka lalaki. Nya pinsan pagid mo. Ibitay ta mo rito. Amen? Now, if our children wants to serve God, let them serve God. Ano mahadlok makakaiwala sila kwarta sa kadlaw? Ano nagpadako kag bata para magbuhi sa imuha? I mean what I say. Obligasyon ba sa bata nga buhion ang mga tigulang? Yes, sa trait sa Pilipino, mauna, nindot man na maayo na. Pero kung karon man una ka trabaho na para na kay ihatag sa kuha trabaho na ka. Kay grabe mong eskwela, nya balik-balik ka sa grade 1. Grabe good. So times 3 ang ako ang nabay sa grade 1 nimo. Times 3 kay times 3 pud ka naundang. Dili ana. Amen. Kung sakto ang atong pagpadako sa atong mga bata, gipakita nato unsay dapat himuon nga sakto ang atong mga anak, sakto pud ang himuon para sa ato usa ka adlaw kung wa na tay kusog. Puro imo silang pug sa trabaho, eskwela, mag-mayor ka. Ayaw. Let the Lord be their trust. Let the Lord be their guide. Amen. Kung walay kwarta sa ministry, nganong tambok man ko. Amen. Kung wala, siyempre, ang mga pastor, we preach the gospel, so we will live by the gospel. Siyempre, asa padulongin niyo ang mga offering sa expenses, pero ang bilin amo palit bugas. Kung may extra, palit Jollibee, palit McDo, pero those who preach the gospel should live by the gospel man. So that's why pastors enjoying pila pud ka tuig nag-antos mi oy. Amen. Kaning likod ani, let me share to you. Likod ani ang amo ang balay mao ni. Ni. Kanang 10 feet by siguro 15 feet. Then CR sa church. Ang church diri tunga gikan diri tunga maulan ng church. Diri nya anak murag kulungan sa manok, murag manukan ba kung mag-aso na barbecue. Og ang among gihimo ni Mrs. nagtanom mi og ampalaya, talong, upo, kamunggay, sitaw. Amen. Kung namunga na ang palaya, ang palito na lang itlog. Amen. Yan, nagtanong may lamas, bombay at salog
Walay ahos, kini mabuhi. Si Mason tanom og atsal, pero ang atsal kana bitaw buhi patay nga. Nya ang bunga pod piyasot kayo. Oy, kaluoy sa atsal. Atsal man unta ni pero ang bunga mo sili green. Nya talong namunga na ang mga talong. Amen. Prituhon ra na. Nagtanom mi og kanang so to babe, sitaw, gigisa lang, butter. Wala may butter, mantika eh. Kung pwede pa lang itanom ang tinapa, gitanom na namo. Pero we experience really kana bitang paano mag padayon. Gisulod migbitin. bagnot, iras. Naitay mapagbangon ako, bagga na kayong katuldri kay katayan sa iras. Dagto kay ito madaghan kay balahibo. Ako giyana, kay nagkatay ginokman. Ay, pag basa man. Uy, green. Uy, iras na. Grabe ka baga. One time si Kyle, bata pa. Abri man nila na may iras-rihas ba na nagdaob sa dito na limpyo mi. Nya mga mananap ni adto sa balay. Kita ka nang itong mananap na kung puso nimo mamurag maburot-burot imuhang mga panit. Si Kyle kay giana niya sa iyang naong ang iyang mata diri oh. Paso. Luoy sa bata lagi. May nalang itom sa di klaro. Sorry na. I mean, we experience lot of things. Nisulod ang kubra sa balay. Nya kanang mga unmi nga naay malibang astagyong paita. Kwarto, nya kusina. Ay, sala nya kusina, nya likod, nya si Arda yun. Magluto may naga. Oy, sama na! Excuse me! Grabe! Ay, sorry pastor, nagkaon na ka? Ogoy! Paitan yung kinabuhian eh. O gi-bless sa Ginoo ang among balay diri, gibakbak o gi-extend pa na ang church. Nya, diri na ang amuang balay. Gibakbak na tong CR, no? Wala pa. Asa na transfer? Dito na, salamat sa Ginoo. Diri ang among pag diri na bod ang daghanang ilaga. Gipuy anmig ilaga. Grabe, we experience those things. Muna we are loving the ministry more because of our experiences. Nagyan gyud namo to. Nakaya man ganit namo sa una nga 400 lang maintain ang offering. For how many years? Babe, kaya ba ni 400? Katila ko pika sa kasawa ko, pastor pa, 400 offering. Sige lang, kaya lang 400. Napay juju ko sa kimakaon. Pero grabe trabaho po. Naapay, dagan mi stop sa si Daging, stop na si Daging, si Princess. Payat-payat lang na, pero super po na. Diba, we experience those things, and we continue because we know our God, that God will supply. At God will give us things nga among gikinahanglan sa ministry. O karon yung ani na, wow! Ang mga bag-o pa lang na adin ni karon, mga igsuon, kung nakita lang ninyo among kahimtang sa una, makaingon mo, oy, murag di pa simbahan. Yes. I'm happy sa among humble beginnings. Grabe gud karon, gwapo kayo, details pa. Nya, bangko, plastic na sa una kanang bench na kukulamber. Kanang gwapo nga sa ninan, wala gas. Run yun, run. Nya, naluoy si Pastor Dag sa mua, gitagamig duha ka fan. Duha ka ceiling fan. Pero ceiling fan nga astang dakua. Duha ka buhok, kaya mapandaron, mag-ana-ana ang ato po. Tinood, di ba? Jo. Diri ka sulod, kusuga sa hangin lagi. Pero kung magtanaw ka dito, ang atop gana. Dako
ato kayong siling fan nga gibutang. Grabe yun kung ta mahulugan ang di mo hatag. Pero it was an experience. We continued because we feared the Lord. We believe in the Lord that God will supply. O ginahinay kitagaan ta sa Ginoo mga tao nga naluoy sa amo. Kamo na and karon this is it. Og dili pa. Amen. Mulambo pa. Napay building program. Wow. Diba? Because we have the Lord. Muna, dili niya matanggal sa ako kung mamudol ko sa inyo, ha? Budol ba? Budol. Kung di angin, nagbudol ko, naabot o pila to. Instant, 7 ba to? 7K. Ah, 1 operingan lang. Bisa magsingan na to karon. Dili kino niyo all these things para sa himaya sa Ginoo. May niadto din ni nakakotse. First unta to siya nga membro nga may kotse. Pero pag tan-aw niya, uy bata ang pastor. Nga yang mga anak walay kabutangan kay yang anak social kaayo. Dili pwede dapuan og langaw. And I cannot forget when she said, Pastor, pasensya na kaayo ha. Bata pa man day kaayo ka. Mangita lamig simbahan nga tigulang ng pastor. Wala. Uy, nangita magtigulang pastor. Ano sa misis, babe, paano himuon para manigulang ko? Grabe problema na ko ato. Wala ko ng buhok dayon. Tigulang karong 41 namin ko. Unta 20 pa ba? Di ba? We will experience things in the ministry, but God's grace nakapadayon gyud ta. Because of the blessings of the Lord. Ayaw gid ingon, pag uban nimo ang Ginoo, ayaw gid ingon, we be not able. No, we are able because we have the Lord. Padayon lang kita. Ingon sila, we be not able, says the fearful. They feared people, great, strong people. They feared giant people. And last, verse number 32, they said, the land through which we have gone to search it is a land that eateth up the inhabitants. Number 3, they feared cannibal people. Ba cannibalism na? They feared strong people, they feared what? Giant people, they feared cannibal people. Nahadlok sila, pero kanang ilang giingon mga igsuon nga is a land that eateth up the inhabitants. It's just their what? Ingon lang. Why? In verse number 32, they said, they brought up an evil report. It means they lied. They lied. Amen? Muna bitaw ako sa kinawir ko sa maundang sa pangalaga sa Ginoo. Nakagihimo nga storya nga nagnikal ra ka, di kaya kay mo ni. Di God. Di mo gusto biyaan ang imong bisyo. Di mo kaya biyaan siya. Siya nga si Juna o Judith. They believe a lie instead of trusting the truth. They believe the lie instead of trusting the truth. The enemy's land was not swallowing up people. God had already promised it to them. Ang yuta wala na nagakaon og tao. Kaya ang Ginoo nagpromise na nga mailahan ng yutaa. You know what? Who was the liar? John 8:44. The devil is a liar and is the father of it. If you cannot go on sa pagpangalaga sa Ginoo, maybe you listen to every lie of the devil. Lisod mga lagad, kay nakay pangbuyan, lisuding ani, kay maoy nga ani, mo na ang tikal sa yawa. Pero kung naa na ka diha pagpangalaga sa Ginoo, God will give you joy after joy after joy and after joy. May kalipay sa pagpangalaga sa Ginoo. Joshua and Caleb had different perspective. Chapter 14, verse number 9. Tanawa dia. Verse number 9. Kapag mahuman,
Only rebel not ye against the Lord, neither fear ye the people of the land, for they are bread for us. Wow. Those stronger people, those giant people, those cannibal people, ingon ni Joshua and Caleb, they are bread for us. Their difference is departed from them, and the Lord is with us. Fear them not. The fearful saw defeat, but Caleb saw daily bread for victory. They were just bread for us. Yawa ni Caleb, no? Tinapay na sila. Baw, dunggo ni ba sigurado? Oh, adlo ka mo na. Oh, tinapay na sa aton. Amen. Lahi espiritu si Caleb ug Joshua. Ang tao na nga hadlok na, pero sila wa gyud na hadlok. Ingon sa, for they are bread for us. Mahadlokon ka sa mga bagay-bagay nga gi-promise sa Ginoo sa ato. If we continue in the faith, mga igsoon, God will bless. If we will serve the Lord, God will bless. God will supply. God will produce anything for us. Just trust the Lord and have faith in God. Muna ingon itong mga negative people, we be not able, says the fearful. They feared strong people. They feared giant people. They feared cannibal people. They only fear people. They do not fear God. Pero si Joshua and Caleb, they were just bread for us. Listen to this. They believe a lie instead of trusting the truth. Joshua and Caleb had a different perspective. Listen to this. Problems are just opportunities in disguise when God is in control. Ibutang may paliw karo. Problems are just opportunities in disguise when God is in control. Ang kahadlok, wala lang na. Pero if God is in control, everything belongs to God. Everything, what? Ang Ginoo na ang bahala. Amen. Are we fearful? Are we able? Are we able? Or are we be not able? O igsoon daghan pa kadapat timuod para sa Ginoo. Do more for the Lord. God is with us. Who can be against us? And lastly, mga igsoon, mahuman ako. Listen to this. Fear always says, we be not able. But faith says, if God said it, we believe it. Amen. The 10 spies missed the promised land because they saw through the eyes of fear. Joshua and Caleb entered because they saw through the eyes of faith. Joshua and Caleb entered because they saw through the eyes of faith. Are we walking by faith or by fear? Hello? Kani sa ato edad karon mahadlok ko bata? Nga dili mga lagad sa Ginoo. Di na oy. Let's serve the Lord oy. Gamay na nabil na tong orasa ani. So kinabuhi, let's serve the Lord. Are you seeing problems or promises? Ang makita ba nimo problema o mga promesa sa Diyos? Will you be a part of the doubting 10 or the believing 2? Amen. Will you be a part of the doubting 10 or the believing 2? Asa man ka sa duha grupo. 2 Timothy 1:7, for God hath not given us the spirit of fear, but the power and of love and of a sound mind. Wala gitagaan sa Ginoo nga kanakanog kahadlok. O dili ka alam. And lastly, let me say this thought. Fear looks at man. Faith looks at God.
choose faith today. Fear looks at man, faith looks at God. Choose faith today. Ang kahadlok nagatanaw, mga hadloko nagatanaw sa mga tao. But the faithful looks to the Lord. Will you look on the Lord? Or will you look on the problems? Ingon nila, we be not able. You know why? Because they were fearful. Dili kaya, tungod kay nahadlok. They said, we be not able. Why? Because they were fearful. So on, we already have the promise. God already gave us the promise. Serve Him and be blessed. Serve Him and He will help. He will never leave us nor forsake us. Let's trust the Lord. Do not have fear in people. Lord God in heaven, thank you, Lord, for this time. Thank you, Lord, for the message. And Lord, help us, Lord, to understand more about this message tonight. That we as people, as your people, Lord, di mi kinahanglan mahadlok sa mga katawhan nga nagapugong kanamo. And help us, O Lord, to see in the faith, not in fear. Lord, naman din karon sa amo, diri sa among taliwala, na daghang problema, daghang mga kasakit. Ako nag-aampo, Ginoo, tandugay lang huna kasing-kasing. Let them come in the response, Lord, sa message that ang kalig-on kung naa ka. Lord, weakness with you is strength. Because we know strength without you is weakness. Oh, Father, bless your people as they come. Help us, oh Lord, like na mahimo ming Caleb and Joshua nowadays. These days, Lord, that will say, we are well able to claim every promises that you've given us. Lord, bless your people as they come. I pray in Jesus' name. Paday sa pagduko sa imong ulo, yung imong mata, the altar is open for your prayers. Come. Come and worship the Lord. If God is talking to your heart, respond in the Lord. Come to the altar. Pray to God. Say, Lord, di na ko kaya kung wala ka. Lord, I need you in my life. Lord, I need you in my life. Ayaw itugot mga igsuon nga babagan mo sa kahadlok. Dapat ang grasya sa Ginoo mo'y mutulak nato kay ang grasya sa Ginoo naa gyud kanunay.